Korin Khristian hnenih Paul cakuat pahnihnak, bung 12 cang 1 in cang 21 tiang siarnak kan nei tlang pei. Paul in langnak a hmuhmi. Zianghman ṭhathnemnak a um lo khalle ka porh awk a ṭul, sikhalsehla atu cu Bawipa ih i pekmi langnak le thuphuan thu pawl ka sim ding. Kan dung kum 14 lai ah ka theihmi Khristian pakhat cu van dot thumnak ah cawi in a um. A ruangpum rori in a si maw si lo ti ka thei lo, Pathian lawng in a thei. Ka nolh sal ding, himi pa cu Paradis ah cawi a si ti ka thei. Ka ti zo bangin a taksa in a cang ngaingai maw, langnak a ngahmi a si maw ka thei lo, Pathian lawng in a thei. Cutawkah cupa cun minung ih sim le rel theih lomi le simrel siansak lomi thu a thei. Curuangah hi pa ih thu ah ka porh aw ding. Ka derdainak langtertu thil dah ti lo keimah ih thu ahcun ka porh aw lo ding. Ka va porh awk ngaingai hmanah mi aa ka si lem lo ding, ziangahtile thudik ka sim ding ruangah a si. Asinain ka porh aw lo ding, ziangahtile ka tuahmi a hmutu le ka ṭongmi a theitu in ka sinak taktak an theihmi hnakih sang deuh in zokhal ih in zoh ding kha ka duh lo. Sikhalsehla khuaruahharza thil tampi ka hmuh ruangah ka puarthau lonak dingah ka taksa sungah hling i pek. Cuih hling cu Satan palai bangin hna a ṭuan ih ka puarthau lonak dingah i vuaktu le i khawngtu a si. Voi thum tiang Bawipa ih hnenah thla ka cam ih hi thil hi hlonhlo dingin ka dil. Asinain i run let ih ka zaangfahnak cu na hrangah a tawk a si, ziangahtile na ṭonṭaih caan hi ka cah bik caan a si, a ti. Curuangah Khrih cahnak le humhimnak cu ka hnenih a umnak dingah ka ṭonṭaihnak khalah hin hmaihngal zetin ka lung a awi. Cuticun Khrih ruangah ka ṭonṭaih tikah siseh, hmuhsuam nautatnak, mangbang vansannak, hremnak le harsatnak ah siseh, lungkim zetin ka um thei zo, ziangahtile ka ṭonṭaih caan hi ka cah lai tak a si. Paul in an zawn a ruahnak. Mi aa nundan in ka nung, nannih nanmah in cuti ih nung dingin in tuah a si. Ka parih lungkimnak a langtertu ding cu nanmah nan si. Zianghman ka va si lo hmanah tirhthlah mi hleice pawl hnak cun malte hman ka niam cuang lo. Thinsaunak thawn nanmah lakah khuaruahhar le hmuhsaknak mak tampi ka tuah ih cumi cun tirhthlah taktak ka si kha an langter. Kawhhran dang pawl hnakin ziangvek so sia cuangin ka lo tuah? Paisa bomnak dil in ka lo hnaihnok lo lawng hi a si ko lo maw? Ka palhnak hi in ngaithiam hram uh. Atu hi nanmah lo tlawn ka tum a voi thumnak a si. Zianghman ka lo dil lo ding. Ka duhmi cu nan paisa a si lo, nanmah nan si. Thungai ti ahcun fale in mah ih nu le pa cu cawm ding a si lem cuang lo. Nu le pa sawn in fale cu cawm ding a si. Nanmah bomnak ah hin ka neihmi hmuahhmuah le ka taksa pum hi hman ṭheh ka duh. Hi bangtuk ih ka lo duhdawt zet ruangah in ngaih lo sawn ding maw? Nan hrangah thilrit ka si lo ti cu nanmah khal in a dik nan ti ko ding. Asinain mi ṭhenkhat in mi depde a si, bumnak thang in in awk nan ti. Cucu ziangtinso a si thiam? Nan hnenih palai ka thlahmi pawl kha bumnak thawn hlawknak hawl duh ih ka hmanmi an si maw? Titus cu nanmah ra tlawng dingin ka dil ih amah thawn feh tlang dingah ka Khristian unau pakhat tla ka thlah. Titus in amah ih hlawknak ah in hmang nan ti ding maw? Amah le keimah cu thinlung khat nei in hna kan ṭuan tlang ih kan nundan tla a bang aw a si sawn lo maw? Nan hmaiah hin kan sinak ṭan in a ṭong ringringtu kan bang thei men. Cumi cu a dik lo. Pathian ih mithmuh ah Khrih in ṭongter in duhsakmi kha kan ṭong a si. Ka duhdawtmi u le nau, ziang hmuahhmuah kan tuahmi hi nanmah bomnak hlir ih kan tuahmi an si. Asinain nan hnen ka thlen tikah cuvek si hai sehla ka ti saduhthahmi vek nan si lo pang ding ti hi ka phang ih, kei khal cuvek sisehla ti in duhsak vekin ka si lo pang ding ti khal ka phang zet ve. Nan lakah tawh awknak, iksiknak, thintawinak, mah ih zawnruahnak, hmuhsuamnak le relsiat awknak, puarthaunak le buai rurinak thawn um in ka lo hmu pang ding ti hi ka phang a si. Nan hnen ka ra thlen sal tikah hin ka Pathian in nan mithmuh ah ningzak in i tuah ding ti ka phang. Cutin kan dunglam caan ih sualnak a tuahtu pawl, thil borhhlawh a phunphun, tisa hiarnak le nupa sualnak an tuahmi sir awknak an neih lo ruangah ka ṭap rero ding ti ka phang a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.